Assalamu alaikum. Report mutafek February 28 tarik US loi ar Israel loi ero uggwá campaign goijje, uggwá attack operation goijje. Operation híbar nam diye de Operation Epic Fury, híba US ottu design goijje. Ar héndilla íbare Israel nam diye de Operation Roaring Lion, íba Israele héndilla nam diye. Duni zone nam diye de dui dhoilla, lekin duniyanor mani ek dhoilla. Ehón main operation or mazé aiyí, report mutafek 40 zon foijjonto Muslim leaders, héndilla Iranor ziba supreme leader Ayatollah Khomeini asé, te hoddo sóho 40 zon foijjonto bodda bodda commander leaders ókkol Iranottún mara giyé. Héndilla official report mutafek. Tóile iín óilde beggún military commanders ókkol, ar héndilla bála bála nuclear banadde héndilla project loire connect asé de héndilla hodún leader ókkol iín beggún. Ar héndilla report mutafek confirm óiye de hodún bodda bodda leader ókkolor nam añí onorare hoi. Uggwá óilde Ali Khomeini, ziba supreme leader, ar uggwá óilde Ali Shamkhani, Secretary of Supreme National Security Council, ar uggwá óilde Mohammad Pakhour, iba óilde Commander of the IRGC Ground Forces, ar uggwá óilde Aziz Nasir Zadi, iba óilde Defense Minister, ar uggwá óilde Saleh Azadi, Head of the Intelligence Directorate, ar uggwá óilde Mohammad Shirazi, Head of the Military Bureau, ar uggwá óilde Hussein Jabal Amilian, iba óilde Chairman of the Organization of Defensive Innovation and Research, híbar uggwá chairman. Ar uggwá óilde Reza Mazafiri Nia, iba óilde former chairman of the same organization, ziba uottú hoiyé híba. Tóile héndilla iín óilde hodún bodda bodda IRGC r hodún commanders ókkol héndilla report mutafek mara giyé de hodún photo uddo sóho. Ar héndilla ei 10 zon iín Khomeinir compound or bútore ítara alada ham goredde hodún ibar fúañti manúic. Iba óilde uggwá bodda uggwá assassination, ibar yar age tor assassination fúañti edún leader mara giyé de héndilla nai. Te héndilla kissú zaga ziínor mazé operation gora giyé, attack gora giyé, héndilla hodún zagar nam añí onorare hoi. Zaga yíanor nam óiye de Rahbari Leadership House. Yían óilde Tehran, Iranor capital or bútore asé de ekkán zaga. Te ere bútore kissú añí aró hodún zagar nam hoi, zeçé zeçé attack gora giyé. Central Tehran, near key government district along Pasteur Street. Yían ekkán óilde Tehranor bútore asé de zaga. Target goijjé de óilde the Supreme Leader's Residence and Administrative Headquarters. Yíanoré target goijjé mari biccór mazé, yíanoré target goríyore maijjé. Attack iba gorónor dara hé headquarter híanor eddok foijjonto damage ói giyé goi. Satellite or photo mutafek, ar héndilla Reuters or photo mutafek, ar héndilla The New York Times or photo mutafek, beca beci dúa ókkol héndilla uredde, héndilla zoledde, oin ókkol dahá giyé de asé. Te ehón maijjé de híya bala Ayatollah Khomeini hoçé, híba óilde híba ham goré de ei zagar mazé, ze zagar mazé nuclear or ham ókkol sole, ar héndilla military ham ókkol sole de, hé compound yíanor bútore mara giyé. Ar héndilla hodún hodún city r mazé yó affect goijjé, attack gora giyé, héçe bútottu hoekkán city r nam añí onorare hoi, Isfahan, Qom, Tabriz and Kermanshah. Iín hodún endilla zaga, ze zagar mazé nuclear or ham soler, ar ze zagar mazé military ókkolor hátiyar wagaira ókkol héndilla, office ókkol héndilla, training ókkol sole de ekkán zaga. Iín zaga iínor mazé yó hamla gora giyé Israel torfóttu. Report mutafek Irane yó héndilla kissú Muslim decóre attack goijjé. Attack iba goríbar age Irane warning ó diyé. Keén hoiyé, añára ziín hodún tuáñrar héçe US military base zaga ókkol asé, Muslim dec ókkolor bútore, iínor mazé añára hamla gorít fari, en hoiyére agottú lota warning ó diyé de asé. Ei zaga ziínor mazé hamla goijjé hínor bútottu Bahrain, Bahrain hoó de dec híanor US Fifth Fleet Headquarters yíanor mazé hamla goijjé. Arekkán óilde Kuwait, Kuwaitor ekkán zaga Ali Al Salem Air Base buli hoiyére yíanor mazé yó hamla goijjé. Arekkán óilde Qatar, Qataror yíanor mazé yó ekkán Al Udeid Air Base Radars Systems, e zaga yíanor mazé yó hamla goijjé. United Arab Emirates Al Dhafra Air Base yíanor mazé yó hamla goijjé. Aró héndilla Abu Dhabi, Dubair mazé yó hamla goijjé. Saudi Arobor mazé yó missile mara giyé Iranor torfóttu. Jordan, Jordanor ekkán zaga Muwaffaq Salti Air Base yíanor mazé yó mara giyé. Lekin iínor mazé US or hodún military ókkol héndilla base banai banaiyóre táikke de, híinor mazé maijjé de hás goríyore Iranor torfóttu. Hítara maribor age yó hoói di félaiye de ki, añára tuáñrar zaga híinor mazé hámla gorit fari, tuáñra huciyar táikko. Kiyólla marim de hoilé, e zaga híinor mazé tákiyore Iranoré attack gora, Iranor uore mara hoódde cíyan ekdom bordac gora no zaibo, hétolla añára e híinore agottú añára attack gorit fari, engoiyore hoói diye. Te acá gorí onora hotágin buzí faijjó, ze hodún lidar ókkol mara giyé de asé Iranor torfóttu 40 zon foijjonto, hér bútore 10 zonor foto ar héndilla nam confirm gorai di onorare, ar hodún musolman dec sóuwan foijjonto decóre Irane attack goijjé, hámla goijjé, ze decgínor bútore US base ókkol banai raikké. Toi acá gorí onora añár hotágin buzí faijjó, short or mazé kissú information di di. Assalamu alaikum wa rahmatullah.